pherangke klembangphu don aphan akiro parpikpiklo. The jasemet pen nelitum pini pherangke athengno kevang abangke ba Karbi Anglong labangso rat achatai along nelitum pini puthot kevangthu abangke non bisar alam, penang atum asong atum abangke labang keche kebe aso atum la non Karbi Anglong along kethurpak pen labangso PGR VGR alongle abang eviction klem nangji pu halabangso kachihili asai along abangke bang ladak kaprek prek akhei atum isi a-tactics mate strategy lapuson, ilitum a-movement abang rat kethur labangso kachesong abang ka-divert ji aphan abangke alanglitum kopine bidi kangling pen nangkeklem dun lapuson dokok tahai. Lasi laso abangke rat atum kacherok tok pen kedo nangji halaso abang kenangsot lapen anpar abang ta non komane ke amethang ahem me chekai dutpo atum ta do, parok atum komane ke amethang anok ajo me chekai dutpo atum ta dolo, komane ke amethang ahem rit chiphi tekang-etpo atum ta dolo, halabangso akoi abangke lapuson kevang Karbi angbong si labangso pupo ho, akoi abang kevanglo. Lapen anpar abang ta penang lang Karbi Anglong along non kedo ove kimi atum angbong abang ta penang atum abangke kangri kangkrang pen bang pen kachetheng kachechok halalo pulo tangte ilitum jasemet pen abang ilitum monot phit kachesong halaso abang katora doi kokji. Adunthu alam abangke non apor jasemet pen abangke ilitum labangso kachesong Karbi Anglong along non, Karbi Anglong atok ano kedo Karbi akhei atum thurpak labangso party song dhorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu halabangso pathe pen dak kachesong along abangke halaso kachesong aklam along abangke non abangke jasemet pen abangke KSA, KNCA lapen ASDC atum ahut isi abangke alanglitum kachesong along halaso abang areng huso nanglo. Halaso areng huso nang abangke inut Karbi pu pensi arong areng keso pu ajoine si Karbi Anglong angkangpi abang rat atum thurpaklo. Halabangso thurpak pensi rat atum chetolo haladak arjaplo. Lasi halaso along abangke pini arni ta Karbi Anglong arat atum thurpak party song dhorom chipupe pin pen arjap pet thurpak pu ajoine si pini council atum sitame labangso alam abangke eviction klempo pusi alanglitum pulo tema. Eviction klempo pusi pulo sitame halabangso eviction keklem abangke alanglitum non ilitum isi ning thethepi abang Karbi Anglong arat abang anuttin arat ta non abangke isi ning thethepi abangsi dokok. Labangso keklem abang ahokvek pen klemvekpo ma, mate ingtonkokji mate lamthu lamdok kebai non election apor si lamthu lamdok pen kebai aphan abangsi labangso aphan klemchot ma pu abangsi rat atum abangsi kacherok tok doi koklo. Si non abangke ilitum along jasemet pen abangke Karbi Anglong arat do-an aphansi isi abangke non ilitum along klem-etlo lame chun-etlo pu halaso abang ilitum along avelang athepi abangke. Ilitum along jasemet abang council atum abang isi eviction order abang pilo circle office aphan, the non an abang ta angdengpi keklemji aphan ke ko-an angdengsi klemlo ma, klemlo ma klemkle ma, komantu si keklemji ma, halaso abangke non anta rat aphan pachini dak avelang. Lasi non abangke jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abangke non lang nang pulote state government pen ke nang chief minister punoi, HAD minister punoi dak kethe keding teman ke state government abangke nangsanoi phlo do. Alanglitum ke ilitum along akerap along abang dopo, lapen inglong aso keraikom along abang ilitum kaita arjap thibi pu alanglitum abangke chiningje thip. Lasi laso abang non abangke jasemet pet la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, alanglitum dak kachari atum si alanglitum komantu si alanglitum eviction keklemji ma, notice komantu si piji ma, eviction order abang pilo tema sema labangso notice puthot si ahem ahem dam pen katharleji aphan komantu si angdengpi klem hala abangke un an ke prap pen rat athengno labangso rat achatai along kapaklangji aphansi chiningriklo athe rat atum abangke non abangke anuttin ta erset prungset non ta kemep kesang lapu kalilang. Non apor apor labangso Karbi Anglong karaikomji aphan anuttin anon cherok tok selong si jongsi Karbi Anglong jongsi soluk sodak kopine dokok, kopine ahir tosak rat atum thurpak pen kachesong jongsi pine soluk sodak jongsi dokok pulo tangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum si adai che-en nangpo laso abangke. Lalo. Lapen anpar abang ta laso kachesong rat atum thurpak pen non kachesong keklem kedam pini laso angdeng nangkele ke ladak abangke komane asong ja, komane rat chari asong, komane hamphang asong, komane badu abang putal dak abang ali en-edet nangji. Lapen laso abangke lake Karbi atum jasemet thurpak abangsi pini laso angdeng nangkele. Lapen adunthu alam abang ta non labangso achatai pen kapachini kangtung abangke non jasemet pen nelitum abangke labangke phelangpi arat lo. La phelangpi arat pen non haladak abangke punon punon khei isi angbong kacharvo alam kali tema. Khei isi angbong kacharvo alam kali puvoiphit pusitame non abang haladak phelangpi arat atum abangke khei hijan jan angbong kacharvo asonsi manlo. Halak chehalat hai he, dam hai he, vang hai he, klem hai he, dam hai he, kai ateng damphun vangphun halason atomon abang haladak kalikdetlo hadak abang. Lasi jasemet pen nelitum phelangpi arat pen abangke eviction jongsi klemji, eviction keklem halaso abang klempo pusi alanglitum abang lamchak chipilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum abang mekri meklangsi abang aning arong dolo rat atum. Lasi laso abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang alanglitum ahin abangke la jasemet prapjin pen labangso eviction abang klem serak rak nangpo. Lapen kali pulo tangte rat atum abangke ilitum rat atum soluk sodak dokok pode labangke council atumsi mo puthot labangso archak abangke enthu nangkokpo halabanglo. To, nanglitum bai. Chalo di. Si alam abangke lalo he. Ahok pen alam nangsi chethan pulo tangte nangtum ado beta chinilo. Je tarik 20 ke labangso PGR VGR aphuthak tharle nangji ma nangne ma pu labangso rat alamthe ke-en along ke CEM sitame lamchak nangchipilo nangtum chini. Si tarik 21 pen abangke order lapen SOP sitame paselam phitpo pu labangso a-video nangtum along doji bon, nangtum labangso abang collect ji bon. Seta nelitum ahin mane puji abang lalo je. Inut CM manghu pen jongsi tarik 20 pulo tarik 20 nangpo lake. Chobai nolo mati CM set pulo tangte di. Lapi lake pini arni sitame pini ke ni throk keplenglo ho. Pini arni an sitame SOP abangke rat atum abangke chonghong pronglo. Ahokvek abangke. Lapen lake phelangpi arat det le kesung pu kali. Ahokvek abangke. Labangso akesung ke lake Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong adangpi pen ma rat phi kethur penak. Phi labangso amede abangke kar karplum lo tema. Seta labangso amede kapamep along abangke ilitum adai che-en un-elo abangke. Jasemet pet abangke Karbi atum ta me kepranglo pinak apotsi labangso amede abangke kekarlok lang non anta. Si nelitum pen puthot kachiningri thuji abang lalo. Je komantusi SOP abang kaselam serak ra phi la adon tin kapeleji ma. Lapen komantusi katharleji ma. Karbi Anglong Autonomous Council labangso authority atum pen rat aphan pachinidak aphan eme parji. Kali pulote mo kopine, mo hejok sitame ningjelo. Je, konane kopine, suluk phodak atemon jongsi nangjap tanglo pulo tangte labangke ilitum adai che-en un-e lapen Karbi Anglong Autonomous Council phi labangke adai che-en nangji labangke. Lalo. Nanglitum ning kehang ateng mate nanglitum akar-i ke ni ko-an aphi si eviction nangji pu? Nelitum aning kehang ke lake un-an akeprap, un-an akeprap. Niphu angbong le tharle phurji phit phit nelitum abangke lake welcome lo labangke. Seta Karbi arat atum abang lapu kali. Je, Karbi arat atum akesung abangke lake non hejong pu kali mati. Aphrang aphrang ta ilitum nangtum nangche-share longlo je dak ke Karbi atum areng ahu keso ke lake aphong aphong lo lake. Non hejong kalilo. Si ladak abangke laso akesung abangke lake Karbi Anglong, phelangpi arat akesung la, hadak arat le sungbong lo pu kalidet ke lake. Ilitum ta reng suprui ateng lo. Si labangke un-an akeprap pen abangke lake tharle nangpo dak abangke. Lake tharle vek nangpo, lapen labangso katharle ke lake lam kimi kali. Pini Assam angkangpi along sitame sorkar atum katharle adim dolo, non ason, Gorukhuti ta ho, kiba, Hilhaku ta ho, puson son atum theklonglo ke. Pulo tangte dak a-problem kopilo, ladak katharle nangpo. Isivet lo, ahormu abangke, lasi prapjin abangke katharle si ilitum ta kemanglo labangke. Lapen mo pen sitame ningjelo ke di je ilitum ke, non abangke, khei hijan phi kacharvo ason nangmanpo. Jongsi ilitum labangso suluk phodak abang pangsam un-e. Jongsi alangtum aron atang pen klemklelang pulo tangte lake rat atum ke lake aning kipung along phi do, lapen labangso aning kipung ke lake, ilitum ke lake kepangsam un-e ajakong masi ave lake. Athema rat thurprak phi labangso kachesong kecheng. Lalo. Tangte, last labangso PGR, VGR alongle along eviction ji pu la rat kachesong kethurpak pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame, ardi pisi lamchak sitame chepiponlo eviction pu. Lasi labangso alam aphuthak along penang an asong atum lapen political party atum ali kacho-en unji atum kamatha do, labangso aphuthak nangli ahin pen pilo. Labangke neli ahin pen nangthan kangtung ma lalo he. Laso along ke ilitum ke lake klardak alam lake. Badu asong japo asong japo sitame lake jongjong ale cho-en ino lake. Athema khei a-sentiment mati di, khei a-sentiment abangsi lake rat amedi si kepathur mati. Ladak kopine komane self interest aphan jongsi matha apot lake kero renai amonit lo pusi nelitum jongdakpo labangke. Lapen lake as a greater interest aphansi ilitum keklem penang mati lake. Personal interest penang kali mati, personal interest aphan le ilitum karjap kali ke lake. Lapen ilitum le karjaplo puta itum cheparo kaki ke. Rat si kethur pulo mati, rat si karjap. Pulo tangte lake, komane jongjong ale cho-en pulote lake, kechokche nai, kehoi he nai amonit pusi ilitum abangke lake pu nangkokpo lapen, rat sitame alangtum abangke lake ingsai nangkokpo. Lalo. Lapen jongsi komane rat chari klembangphu atum. Rat chari klembangphu atum komane songja, komane hamphang asong along keja abangphu jongsi ale kacho-en aphan jongsi matha pulo tangte, haladak abangke rat si pangthekpo, rat si ingsaipo, lapen kevangji lang arni abangke alanglitum Karbi Anglong achatai along karjap athai anta avedetna pu abangsi, non abangke rat atum abangke lapuson aning kipungso la. Athe kedamtang apor atum lang nang pulo tangte, jat ason le chesong jat le klem ta ale kacho-en aphan abangsi matharong. Ale kacho-en anong ke-en aphansi matharong. Rat chari methang jongjong ale aphan, song keja methang jongjong ale aphan, jasemet pet la jongjong ale aphan abangsi matharongsi, apot abangsi, kedamtang non pu an arni anta Karbi akhei abang lapusonsi, nangkejut rang asonsi nangmanlo. Laso apot abangsi, jasemet abangke, komane abangphu jongsi ale kacho-en aphan jongsi matha pulo ke nelitum pen chengloklo, lapen rat atum ke lake ingsai vekpo, rat atumsi pangthekpo, rat atumsi pinrempo, mo alanglitum Karbi Anglong along amehang abang chepaklar athai avedetna pu abang. Lapu lasi jasemet abangke Karbi Anglong arat do-an aphan sitame cherok tok pen non kedo nai kenangsot. Kechun kalilang, kehai kalilang, hai-etlo pulote ma itum chehanglo, halaso kehai abangke jasemet itum ning isi Karbi atum do theklo, lapen arjap theklo, lapen paphrang theklo pu hala abangsi itum jasemet pen abangke hai. Itum akemang chun-etlo hala kalilang. Lapen klem-etlo, lapen klemvekpo pu hala abangso a-proof ta ilitum along avelang. Alanglitum lamthe pilo, just eviction order pilang, Halaso ateng pen alangtum keklem changdeng man non anta papleng pelang lasi, chesik selang lasi, rat det Karbi Anglong arat do-an atum sitame arnisi ason kosonsi itum kar-i ma, kosonsi kangchir ma, kosonsi karjap ma, kosonsi kiprung ma, halaso kiprung karjap ateng abangsi ilitum arjap thip pen dosi akenangsot jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kapangkri lapen kapanglen jongsi keklemkleji si kethaipo jongsi atomon sabak jongsi kachini pulo tangte ilitum anuttin ta ning isipet pen aron ateng pen, aron pen itum ingsamjin pen kachesong karjap abang halabangso kacheto abang itum kenangsot lasi do-an rat aphan halaso abang itum choningri-iklo pini labangso achatai pen lapen Phelangpi rat do-an pen sitame. Chonglo ma. Chonglo.